Jæja, Daniel Hafsteinsson, við sitjum hér í Búk í Vestur-Ungverjalandi. Hvernig hefur það? Heyrðu, ég er bara heldur feskur. Þetta er ágætis hótel, allavega nóga afþreyingu, þannig að tíminn líður alveg hratt hérna, það er bara gaman. Mættir aftur til Ungverjalands 2 vikum eftir leikinn gegn Gígjar. Er þetta svipuð tilfinning? Já, í raun. Þetta er bara alls ekkert ósvipað, sko. Við ætlum bara að reyna að koma okkur í gegnum þetta sjálfsögðu. Og já, bara, eins og ég segi, mjög svipað tilfinning, sko. Þetta er auðvitað kannski stærra tilefni, meira í húfi heldur en fyrir 2 vikum. Finnurðu fyrir svona spennu í hópnum eða eru menn bara fyrir slakir? Nei, já, einmitt eins og segir, sko, bara meira spenningur, sko, heldur en eitthvað stress, held ég, sko. Við erum bara, þetta er eins og ég segi, alveg voða svipað. Við erum að spila bara á móti góðu liði eins og síðast, skilur. Og þannig að já, ég myndi bara segja að það væri meiri spenna heldur en eitthvað svaka stress. Bara að reyna að hafa gaman að þessu líka. Kannski aðeins fyrir leikinn, hann var fjörur, bæði lið bara pressuðu rosa hátt og sérstaklega þið bara voru með nánast alla í þeirra vítateig. Myndirðu segja, voru þetta bara sanngjarnt að þið hafi farið með 2-1 forskot? Já, ég myndi alveg segja það. Svona bæði þessi heimaleikur og síðan heimaleikurinn á móti Gígjar. Við vorum alveg, fannst mér með yfirhöndina, þó að Gígjarleikurinn hafi spilað kannski aðeins öðruvísi, þeir féllu aðeins meira niður. Þá vorum við meira boltann og sköpum eitthvað meira þann átt, sko. En eins og síðasti leikur núna á móti Hapoel, mér fannst við alveg allan frábæra fyrri hálfleik og bara ógeðslega skemmtileg leikur að spila, ég myndi segir, pressuðu bæði lið og fannst við alveg gera það vel bara megnið að leiknum. Þannig að mér finnst alveg eiga skilið að fara með allan 2-1. Jafnvel, gæti alveg hafa verið kannski heppnir með 3-1. En úr því sem komið var þá kannski, þá var 2-1 bara flott, sko. Og að leiknum á morgun býstu við, heldur þetta verið svona svipaður leikur? Bæði lið bara að sækja að fullu og pressa? Já, sko, maður veit ekki alveg, maður hefur svona bara í gegnum árin bara lært það þannig að það er allt önnur skepna þegar maður er kominn út, sko. Maður er svona alltaf hálf, ég ætla ekki að segja sjokkeraður, en maður svona veit ekki alveg við hverju á að búast, sko. Það er allt annar leikur, sko. Þannig að við erum kannski eftir að fara yfir það hvernig, það er meiri hiti hérna og aðeins öðruvísi aðstæður, grasvöllur, maður bara, en ég vona að þetta verði bara jafn skemmtilegur leikur, sko, en kannski fer alveg eftir hvernig þetta spilast, það er bara eins og með alla leiki, sko. Það eru auðvitað, þeir spila hérna á hlutlausu velli, fá þetta ekki að spila í Ísrael, það er svona, menn hlýtur að vera aðeins, hjálpa ykkur aðeins að þurfu ekki að fara á heimavelli þeirra með 6.000 Ísraela gargandi af okkur. Já, klárlega, sko. Ég held að það sé bara segja okkur í hag ef eitthvað er, sko. Það segir sér alltaf sjálft og þú veist, það er náttúrulega bara motivation að vera alltaf með einhverja sem að halda með þér gargandi á þig, sko. Það er motivation, þannig að þeir kannski fá það ekki alveg með sig núna, þannig að við þurfum að reyna að nýta það líka. Já, kannski bara aðeins svona persónulega þér, svona horfir á þessu Evrópuleiki sem einhver svona auglýsingu eða stökkpall upp á að fara mögulega aftur út? Já, maður gerir það svo sem alveg, þú veist. Þetta er náttúrulega stærra svið heldur en bestadeildin, eða þannig séð, sko. Það segir náttúrulega sjálft, en maður reynir svona bara að standa sig bara alltaf vel yfir höfuð, sko. Ég bara hefur gaman að spila, þú veist, sjálfur vel og þá þarf maður að reyna að vera 100% bara alltaf, þú takist náttúrulega ekkert 100% tilvika, en ég bara einhvern veginn þannig gerður að mér hefur meira gaman að leiknum þegar ég er að leggja mig 100% fram, hvort sé ég sókn eða vörn eða fyrir lið, skilur. Þannig að nei, ekkert sérstaklega, sko. Ég reyni alltaf bara að leggja mig fram fyrir lið og mér finnst það virka best, þá oftast á maður sína bestu leiki, sko, þegar maður bara hugsa það er nú bara aðalega þannig, sko. Það hlýtur að vera enn skemmtilegra að vera bara að spila svona stóra leiki, bara sæti í 3. umferðinni í undankeppni, meistaradeildar í húfi, þannig að þið ekki líka bara að passa að njóta þess á sama tíma? Jú, maður verður náttúrulega að gera það, sko. Þú veist, maður veit ekkert hvernig fer, skilur, og hvað gerist í framtíðinni, þannig að það er bara ógeðslega gaman að spila þessa leiki, sko. Og það er bara allt öðruvísi og líka bara gaman að vera hérna með skemmtilegum strákum, skilur, og hóp, þannig að
maður reynir að njóta þess líka, maður verður að gera það. Herru, þá segi ég bara gangi ykkur rosalega vel og klárið einvígið. Takk fyrir það, við reynum að gera það. Yes.